Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen i japa pe kita ringan. Sekalenda kita bengket ku bas perpulungen jabu-jabu, tapi sope lenga si e, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Bujur melala isehken kami man bandu, Tuhan, sebab Kam ngkelengi kami segeda-geda ngubur geluh kami, seh paksa enda kami banci erbahan PJJ. Ajari kami, Tuhan, i bas ngaloken rahasia katandu segelahna reh tangkasna man kami, guna banci idalanken kami bas kegeluhen si tep-tep wari. Arah gegeh Jesus Kristus, reh kami ngendesken pertoton kami man bandu, o Tuhan Dibata. Amin. Si jadi bahan renungen man banta i bas paksa enda tersurat i bas Kitab Ulangen, bindu 18, ayat 9 seh ayat 13, iogeken kami man banta kerina bagenda si tersurat. Pertenget nandangi perbahanen kalak perbegu. Kenca kam seh ku negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, ola ikutken perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit i je. Ola persembahken anak-anakndu i bas api i babo batar-batar persembahenndu. Ola pelepas bangsandu ertendung, ngoge tanda-tanda, ntah pe nggunaken mangmang. Ntah make guna-guna janah ola pediat ia nungkun man begu kalak si enggo mate. Nembeh ate Tuhan Dibatandu man kalak si ngelakoken perbahanen si mbau e. E me pe sebabna maka ipelausna bangsa-bangsa i bas negeri e nari, sanga kam ngasak ku je. Setialah man Tuhan alu bulat ukur. Terjeng jenda jadi bahan renungen man banta kerina kekelengen ni Dibata. Ercakap kita kerna kesetiaan. Enggo tentu maka kesetiaan e mereken ulih si mehuli. Kesetiaan e mereken ketenangan luar biasa. Kesetiaan e mpeturah kedamen i bas pusuhta, janah kesetiaan e ngajari kita segelahna tetap menjadi gaya kehidupan, jadi styleta, jadi sada kebutuhan luar biasa si melekat kal bas kegeluhenta. Dikune kita enggo mengenal ntah pe enggo mbenaken kesetiaan i bas tep-tep kegeluhenta. Contohna, umpamana, kesetiaan nandangi pekerjaan, nandangi pendahinta si tep-tep wari. Dikune kita la setia nandangi pekerjaanta, pasti kita la ermeriah ukur i bas ndalankenca, kita la tenang i bas ndalankenca, atau bahkan pendahin e la banci jadi berkat pasu-pasu man banta. La mereken ulih mehuli man banta, erkite-kiteken kita ndahikenca alu dengki, la setiaan. Contoh si peduaken, banci kata umpamana kita bas jabunta si tep-tep wari, antara bapa ras nande i bas kegeluhen jabu si nggeluh i bas kinilasetiaan, tentu bas jabu e la idah keharmonisen, tentu i bas jabu e la banci idah kedamen, la lit ketenangen i bas jabu e. E makana kekelengen Tuhan, penting kal kerna kesetiaan. Apai ka kita la setia i bas erdibata. La kita setia man Dibata, man Tuhan Dibata. Tentu e efekna ndauh lebih bahaya, ndauh lebih situhuna mengganggu ketenangan kegeluhenta. Si perdiateken i bas bahan renungenta enda, maka pertenget nandangi perbahanen kalak perbegu nina, i jenda iturikenna kal situhuna kerna pertenget Musa nandangi bangsa Israel. Me bage. I je iturikenna piga-piga hal si penting man bangsa Israel terkait ras kiniteken man Tuhan Dibata. Banci siidah bahwa tangtangna kal Musa sebenarnya mereken pemahaman, tapi mereken kesadaran man bangsa Israel karena kai si ialoken bangsa Israel e situhuna pemere Dibata bage. Kai si enggo ialoken bangsa Israel e pemere Dibata. E makana harus min kam patuh man Tuhan, bagem kira-kira nina Musa man bangsa Israel. Erkiteken Dibata enggo mereken kerina si niperluken bangsa Israel. Jenari pertenget si peduaken kekelengen Tuhan, pengarapen Musa man bangsa Israel, kenca bangsa Israel e menyadari bahwa kai si ialokenna e mekap pemere Dibata, seh makana turah me kininggiten nembah man Tuhan, patuh man Tuhan Dibatanta, e maka alu ncidahken perbahanen kepatuhen e kan harus aplikatif. Maksudnya, ertina bagenda. La banci sikataken kita patuh, patuh bage saja, tapi la lit aksi kepatuhan kita. E e maka i jenda iturikenna bahwa patuhlah man Dibata, ertina harus ada aksi kepatuhan kita. Lit min si man cidahenken i bas kepatuhen e. Contohna jenda ikataken Musa man bangsa Israel, ola persembahken anak-anakndu i bas api i babo batar-batar persembahenndu. Ola pelepas bangsandu ertendung, ngoge tanda-tanda, ntah mpergunaken mangmang, ntah make guna-guna, janah ola pediat ia nungkun man begu kalak si enggo mate. Sebab nembeh kal ate Dibata kerna perbahanen si mbau e. Ertina kekelengen Tuhan, adi tuhu patuh man Dibata, adi tuhu kita patuh man Dibata, ola ka kita erbahan sada tindakan ntah pe siakap e biasa-biasa saja. Asa nina kuan-kuan kalak Karo nai dah kam bagenda kak nina. Nggeluh ntah mate Dibata metehsa, tapi tambar, si tambarken ngena maka dorek nina. Seh makana adi bagenda denga tetap cara pikirta, e ngajari kita, ngajar bana kita, tetap ertambar ku japa pe, itu tidak persoalan. La si eteh atau la penting kal man banta si nambari e erkiniteken ntah lahang, pokoknya tambar bage ia. E pe ngajari kita seh makana kita situhuna mengimani ntah pe kita pe ngikut-ngikut karena kuasa kegelapen e. E nembeh kal ate Dibata. Ape ka lit kapndu kalak Karo si nai dah kam kita kalak Karo enda asal nuan ateta, merdang ateta dah kam tik-tik kak lebe wari. Nen kalender Karo. Lit tanda-tandana wari e, lit gelar-gelarna wari e si mejile i bas kita nuan-nuan lit ka lahang. E la banci nina. Atau bahkan bas mpejabuken anak pe bage nen ka kalender Karo, apai si mehuli wari-wari e apai lahang. E pe situhuna sada hal si erbahanca nembeh ate Dibata. Sebab kita lebih memahami, tapi lebih mengandalkan karena gegeh-gegeh si lit i bas wari-wari e tanpa kita mengandalkan Tuhan yang punya hari-hari itu. Bage kira-kira. E makana situhuna kita ncidakken kinilasetianta. Kalau orang sudah tidak setia, nggak mungkin dia patuh. Me bage ia. E makana bangsa Israel ndai me kata, maaf, Musa ndai katakenca man bangsa Israel, semua yang kita punya ini datangnya dari Allah. E makana mari patuhlah kita man Dibata nina. Adi patuh ateta man Dibata, silahkan tinggalkan kerina si erbahanca nembeh ate Dibata. Patuhlah nandangi sada tokoh yang kita idolakan. Ola selingkuh i bas kiniteken. Sekalenda ku je ka, mun ku je ka ia ersembah, mun maun ku agama si deban ka, atau bahkan lebih parahnya, ibahanna ka double pemahamen e. Pakena ku gereja kang ia, lo ketadingen me bage. Tapi erguru ningen e pe la ka ketadingen. Ai enggo mberat kal baginte adi bage denga perbahanenta. Sebab kai, ipelawes Dibata nina. Jadi labo lit situhuna ulina, labo lit situhuna ulih si man gelementa si erbahanca kegeluhenta enda reh jorena adi bage denga perbahanenta. Jenari kekelengen Tuhan, ikatakenna ka jenda maka i bas kai gelarna, kuasa-kuasa kegelapan e atau kita mengandalkan kuasa-kuasa kegelapan enda situhuna kal, perpulungen Tuhan, maka perlu sisadari kal enda erbahanca kita maba beratna, erbahanca kita ertambah-tambah kinilatihenta. Sebab nina dah kam, i bas kalak si kai gelarna si erbahan sada tindakan kinilasetiaan atau selingkuh iman atau erbahan sada hal menyelewengkan kinitekenna i bas eragama ningen e. Enda situhuna kal erbahanca kai si terjadi, nembeh ate Dibata. I bas nembeh ate Dibata e, tek denga kam lit si mehulina sialoken, adi enggo nembeh ate Dibata. Kita saja nembeh ateta nandangi anak jabunta, mon-mon si mehuli e pe lanai sisehken man bana bage kira-kira. Jenari kekelengen Tuhan. Enda la saja ipaparken Musa man bangsa Israel karena larangan-larangan si harus sidauhi, sidalanken, erkite-kiteken kita harus patuh man Tuhan, harus sidauhi kerina, sipedauh kerina kebiasaan-kebiasaan si la mehuli, si semal keleket, langket i bas bangsa Israel. Kebiasaan-kebiasaan si mengandalkan kuasa-kuasa kegelapan seh makana Dibata terkesampingkan. Janah i bas paksa enda pe, kepeken luar biasana kuasa-kuasa kegelapan e, ntah pe Okultisme, hal si mempercayakan gegeh nandangi kuasa si deban seakatan kuasa Dibata. Enda banci siidah i bas zaman si genduari, ternyata iblis dan setan itu semakin update, semakin, kai gelarna, tidak, la ia nggit ketadingen. Jadi, gaya kehidupan manusia enda iikutkenna, bage. Gaya kehidupan enda iikutkenna, seh makana banci siidah. Genduari media-media sosial lebih banyak menyajikan acara-acara atau menyajikan aplikasi-aplikasina. Adi media televisi, bahanna akapndu acara-acara yang katakanlah meramal atau alam gaib nina ras si debanna. Sementara bas Androidta pe enggo mbue kal aplikasi-aplikasi yang lebih erbahanca kita, oh, merasa ingin tahu, "Ih, bagaimana umurku, bagaimana wajahku sekian tahun lagi?" Tek, taldop mi bage. Atau nina ka, "Eh, bagaimana kira-kira tahun depan kehidupanta? Dapat mobil mewah," nina. Dah kam enggo meriah kal ukurna. Ai, dapat mobil mewah nari nge, nina. Seh makana lebih percaya dia dengan aplikasi-aplikasi si lit itawarken i bas handphoneta. Jenari, e me si tuhuna erbahanca kita secara tidak langsung mengajari ntah pe melatih cara berpikir kita untuk mengandalkan ntah pe mengimani atau bahkan senang atau bahkan jatuh cinta dengan hal-hal si bage rupana, sampai akhirnya cintanta ntah pe keleng ateta nandangi Dibata enda tersingkirkan atau bahkan terkikis selama-lama. Buktina kai? Enggo kapndu genduari enda riahen siakap ntah pe tutusen siakap kita nonton televisi yang punya acara-acara si bage rupa ilmu gaib lah, atau nonton-nonton acara dunia lain nina dah kam. Enggo riahen siakap acara si bage, atau kita pe enggo riahen siakap bermain dengan aplikasi si lit bas handphoneta daripada kita harus memberikan waktu saat teduhta, atau memberikan waktu kita berdoa, atau rende kita bas rumahta dengan lagu rohani kita, atau bahkan kita pergi ke gereja. Amin gia pe situasi paksa genduari kita dibatasi untuk beribadah, la ka kita merudu, cocok kencang ke siakap, lit covid enda dah kam, nai ka kita ku gereja, ku gereja nina cocok kal siakap. Si tuhuna kita sudah, sentabi kita, sentabi kami enda ngatakenca bahwa kita enda si tuhuna lanai setia man Tuhan. E maka, bas perpulungen jabu-jabunta paksa enda kekelengen Dibata, mari tetaplah kita setia man Tuhan. Kesetiaan e memberikan ketenangan. Adi setia kita man Tuhan, kegeluhenta seh rasa lalap, enda pasti nggeluhken kegeluhen alu dem ketenangan. Ketenangan e si tuhuna erbahanca kita semakin baik. Ketenangan e erbahanca kita reh beluhna rukur. Ketenangan e erbahanca kita ersangapna. Ketenangan e erbahanca kita semakin mengenal jauh lebih dalam dan semakin menyayangi Tuhan. Terpuji Dibata, si ngkuhi kata enda, selamat meningkatkan rasa kesetiaan kita kepada Tuhan. Bujur, Dibata si masu-masu kita kerina. Ras kita ertoto. Bujur melala Tuhan, i bas paksa enda metedeh kepe ate kami ngorati bas Pustaka Si Badia nari guna meningkatkan kesetiaan kami nandangi Kam. Bapa, tuhu kal nge, adi la kami setia man baNdu, nambah beratna ngenca bas kegeluhen kami enda. E maka sekalenda Tuhan, jera dingen robah kami, lanai ate kami makeiken kuasa-kuasa si deban, lanai ate kami mpelajari pelajaren kerna tanda-tanda kalak Karo i bas mbenaken dahin, sada-sada dahin, lanai ate kami mengandalken ntah pe ngikuti kerna acara-acara televisi si menggoyahkan iman kami, atau lanai ate kami, Bapa, makeiken waktu-waktu kami dekahen ras aplikasi-aplikasi yang mereken pengharapan palsu, asangken kami tutus ersembah man Tuhan. Ampunken kami kal, Bapa. Jenari Tuhan, pake kami kataNdu enda, tek kami Tuhan si ngkuhisa bas kegeluhen kami, janah si mereken gegeh man kami bas ndalankenca. Erkelang-kelangken Jesus Kristus Tuhan kami, ertoto kami kempak Kam, o Tuhan Dibata. Amin.